Gbalɔ Hagai wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɛ wiemɔi ni Nuŋtsɔ lɛ kɛtsɔ gbalɔ Hagai nɔ yɛ afii 520 dani afɔ Kristo lɛ mli lɛ naa abua yɛ wolo nɛɛ mli lɛ. Maŋbii lɛ ejɛ nomŋɔɔ mli kɛba amɛbahi shi yɛ Yerusalem afii saŋŋ, shi sɔlemɔwe lɛ ka shi koikoi lɛ nakai nɔŋŋ. Wiemɔi nɛɛ kanyan maŋbii ahiɛnyiɛlɔi lɛ, koni amɛsaa amɛtswa sɔlemɔwe lɛ. Ni Nuŋtsɔ lɛ wo shi akɛ, akɛni amɛtsɔmɔ gbɔmɛi hei ni atsuu amɛhe lɛ, amɛbaashwere ni amɛbaana toiŋjɔlɛ hu. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, afã akɛ asaa atswa sɔlemɔwe lɛ, ni no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 15 nɔ. Ekɛɛ, miishɛjemɔ kɛ hiɛnɔkamɔ he shɛɛ. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 23 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Hagai wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yehowa fã akɛ atswa sɔlemɔwe lɛ. Maŋtsɛ Dario, Persia nɔyelɔ lɛ yinɔ, afi ni ji enyɔ lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji ekpaa lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ wiemɔ ha gbalɔ Hagai ekɛbaha Yuda amralo Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ osɔfonukpa Yoshua, Yehozadak bi lɛ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ Hagai akɛ, Gbɔmɛi nɛɛ kɛɔ akɛ, be ni sa akɛ asaa atswa sɔlemɔwe lɛ shɛko. No hewɔ lɛ Yehowa kɛ wiemɔ nɛɛ tsu Hagai kɛyaha maŋbii lɛ akɛ, Miwebii, aso esa nyɛhiɛ akɛ nyɛhi nyɛtsui ni asɛŋ nɔ amli, be mli ni miwe nɛɛ ka shi amaŋfɔ lɛ lo? No hewɔ lɛ agbɛnɛ, nyɛjwɛŋa nyɛjeŋba he jogbaŋŋ. Nyɛduɔ nii babaoo, shi fioo pɛ nyɛnaa nyɛkpaa. Nyɛyeɔ nii, shi nyɛtɔrɔɔ, ni nyɛnuɔ dãa, shi nyɛtɔrɔɔ dãa. Nyɛbuɔ mama, shi mɔ ko mɔ ko efeee ekulɔɔ. Ni mɔ ni yeɔ apaa ni awoɔ lɛ nyɔmɔ hu lɛ, ekɛwoɔ kotoku ni shishi egbulɔ mli. Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɛjwɛŋa nyɛjeŋba he jogbaŋŋ. Nyɛyaa gɔji lɛ anɔ, ni nyɛyafolɔa tsei kɛbaa nyɛkɛbamaa sɔlemɔwe lɛ, ni mimii baashɛ mihe, ni mapue yɛ minunyam mli. Nyɛkwɛɔ ŋmɔshinii babaoo gbɛ, shi ebafeɔ fioo kɛkɛ. Ni kɛji nyɛkɛ nyɛnikpamɔi lɛ ba shia hu lɛ, mifiliɔ nii lɛ mishwaa. Mɛni hewɔ mifeɔ nakai lɛ? Ejaakɛ misɔlemɔwe lɛ ka shi amaŋfɔ, ni nyɛ lɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ kɛmiitsu ewe he nii. No hewɔ ni ŋwɛi etsi nu naa ni enɛɛɛ lɛ, ni shikpɔŋ lɛ hu baaa niyenii lɛ. No hewɔ miha nu hɔmɔ eba shikpɔŋ lɛ kɛ gɔji lɛ anɔ, ni esa abele kɛ wein kɛ mu kɛ nibaanii fɛɛ kɛ gbɔmɛi kɛ kooloi kɛ ninenaa nitsumɔi fɛɛ ahe nɛɛ. Maŋbii lɛ ye Yehowa famɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ osɔfonukpa Yoshua, Yehozadak bi lɛ, kɛ maŋ lɛ mli mɛi ni shwɛ kɛjɛ nomŋɔɔ lɛ mli kɛba lɛ fɛɛ bo Yehowa kɛ gbalɔ Hagai wiemɔi lɛ atoi. Amɛshe gbeyei yɛ Yehowa hiɛ. Kɛkɛ ni Hagai, Yehowa bɔfo lɛ, kɛɛ maŋbii yɛ Yehowa tsumɔ lɛ naa akɛ, Miikɛɛ nyɛ akɛ, mikɛ nyɛ yɛ. Kɛkɛ ni Yehowa tee Yuda amralo Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ osɔfonukpa Yoshua, Yehozadak bi lɛ, kɛ maŋ lɛ mli bii ni shwɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba lɛ hu fɛɛ amumɔ shi, ni amɛtee amɛyatsu Yehowa Taiatsɛ, amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔwe lɛ he nii. Amɛtsu nii nɛɛ yɛ maŋtsɛ Dario yinɔ, afi ni ji enyɔ lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji ekpaa lɛ nɔ, gbi ni ji 24 lɛ nɔ. Yitso 2. Sɔlemɔwe hee lɛ fɛo. Maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ, gbi ni ji 21 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Hagai wie ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kɛɛmɔ Yuda amralo Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ osɔfonukpa Yoshua, Yehozadak bi lɛ, kɛ maŋbii lɛ akɛ: Namɔ eshwɛ yɛ nyɛteŋ ni na bɔ ni nɛkɛ sɔlemɔwe nɛɛ tsutsu anunyam lɛ yɔɔ haa? Te nyɛnaa lɛ tɛŋŋ ŋmɛnɛ lɛ? Bɛ ejeee fɛifɛi yɛ nyɛhiɛ? Shi agbɛnɛ Zerubabel, wajemɔ ohe. Bo osɔfonukpa Yoshua, Yehozadak bi, bo hu wajemɔ ohe. Nyɛ maŋbii fɛɛ, nyɛwajea nyɛhe, nyɛtea shi, nyɛtsua nii, ejaakɛ mikɛ nyɛ yɛ tamɔ bɔ ni miwo nyɛ shi beni nyɛshi Ijipt lɛ. Mimumɔ lɛ kɛ nyɛ yɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkashea gbeyei, Yehowa kɛɛ. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛɛ akɛ, Eshɛ be, be kukuoo ko kɛkɛ, ni mibaahoso ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ ŋshɔ lɛ fɛɛ. Mibaahoso je lɛ mli majimaji lɛ, ni abaalo amɛmli jwiɛtɛi lɛ kɛaaba biɛ mikɛbawo sɔlemɔwe lɛ mli, ni eeeyi obɔ tɔ kɛ anunyam sɔŋŋ. Je lɛ mli jwiɛtɛi fɛɛ kɛ shika fɛɛ lɛ mi, minɔ ni. Mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. Sɔlemɔwe nɛɛ sɛɛkpee anunyam lɛ baafee etsutsu anunyam lɛ, ni biɛ majɛ maha miwebii lɛ ashwere. Mi Yehowa Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. Gbalɔ lɛ kɛ osɔfoi lɛ yasusu saji ahe. Nyɔɔŋ ni ji 9 lɛ nɔ, gbi ni ji 24 lɛ nɔ, yɛ maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji 2 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Hagai wie. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ Hagai akɛ: Bi osɔfoi lɛ koni amɛha bo sane nɛɛ hetoo. Kɛji mɔ ko kɛ loo ni ekɛmiishã afɔle mli eko ehɔ etade naamuu mli, ni atade lɛ naamuu lɛ yasa aboloo loo niyenii ni ahoo, loo wein, loo mu, loo niyenii fɛɛ niyenii ko he lɛ, ani no feɔ nii lɛ krɔŋkrɔŋ lo? Sane nɛɛ hetoo ni osɔfoi lɛ haa ji akɛ, Dabida. Kɛkɛ ni Hagai bi osɔfoi lɛ akɛ: Shi kɛji mɔ ni eya ta gbonyo he, ni ekɛbule ehe ta nibii nɛɛ eko he hu lɛ, ani ebule nii lɛ lo? Osɔfoi lɛ to he akɛ, Hɛɛ. Kɛkɛ ni Hagai kɛɛ, Yehowa miikɛɛ akɛ, nɛkɛ pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni maŋ nɛɛ kɛ maŋ nɛɛ mli bii lɛ ebule amɛhe yɛ mihiɛ, ni nakai pɛ hu ji bɔ ni abule amɛnine naa nitsumɔi fɛɛ nitsumɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛkɛbashãa afɔle amɛkɛhãa mi lɛ. Yehowa baajɔɔ ewebii. Yehowa kɛɛ akɛ, Agbɛnɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ nɔ kɛyaa nɛɛ lɛ, nyɛsusua nɔ ni eba nyɛnɔ kɛho lɛ he. Dani nyɛbɔi sɔlemɔwe lɛ tswaa lɛ, te nyɛyaa ŋmaa kuu, ni be mli ni nyɛmiikwɛ gbɛ akɛ nyɛbaana ŋmaa kɛi 200 lɛ, nyɛyaninaa kɛi 100 pɛ? Mɔ ni baa wein bu naa akɛ eeba ebayɛ wein gbɛi 100 lɛ, ebaninaa wein gbɛi 50 pɛ. Miha hela kɛ lamɔ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi fite nyɛnine naa nitsumɔi fɛɛ, shi enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ nyɛkpaleee kɛbaaa miŋɔɔ. Nyɛkadia kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ nɔ ni baaba. Ŋmɛnɛ ji nyɔɔŋ ni ji 9 lɛ nɔ gbi ni ji 24, ni ji gbi ni nyɛto Yehowa sɔlemɔwe lɛ shishi lɛ. Bɛ dumɔ wu ko bɛ aboŋo mli, ni weintso kɛ agbamitso kɛ akututso kɛ mutso woko. Shi naa, kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, mibaajɔɔ nyɛ. Yehowa wo Zerubabel shi. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ, ni ji nyɔɔŋ lɛ nɔ gbii 24 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ wiemɔ ni ji enyɔ tsu gbalɔ Hagai ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kɛɛmɔ Yuda amralo Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, akɛ eshwɛ fioo ni mibaahoso ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ hu, ni mibaakpa maŋtsɛmɛi fɛɛ, ni mibaafo amɛlumɔyeli sɛɛ. Mibaakpata tayaa shwiilii kɛ shwiilii lɛ amlitaralɔi fɛɛ ahiɛ, ni maha amɛkpɔŋɔnɔtalɔi lɛ adɔ amɛhe amɛgbegbee amɛ sɔŋŋ amɛhe. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, Zerubabel, Shealtiel bi, mitsulɔ, mibaaŋɔ bo koni oye maŋbii lɛ alumɔ yɛ mi migbɛi amli, ejaakɛ bo ji mɔ ni mihala. Mi, Taiatsɛ, mi mikɛɛ. Enɛ muɔ gbalɔ Hagai wolo lɛ naa.